Mejuah-juah senina ras turang si kelengi Tuhan Yesus, i ja ka pe kita ringan i bas paksa enda, mari sikap kita sibengketi ka me perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. I bas kita mengketi perpulungen jabu-jabu, mari ras kita lebe rende muji Tuhan, sisehken puji-pujinta i bas Kitab Ende-endenta nomor 388, ayat 1 ras ayat si peteluken. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si perkuah, Dibata ingan penundalen kami, Dibata ingan kami ndatken gegeh i bas ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, berngi enda reh ka kami ersembah man Tuhan alu tutus i bas jabu kami masing-masing nari, i bas perpulungen jabu-jabu kami. Je ate kami ngaloken KataNdu si Badia, e maka ngarap kal kami, Tuhan. IsampatiNdu kami, Bapa, gelah iangka kami KataNdu, ipakeken kami e i bas geluh kami setep-tep wari. Ngerana Kam, Tuhan, enggo sikap kami kerina ngaloken KataNdu. Reh kami bas gelar Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitap Masmur, Masmur 42 ayat 1 seh ayat 6. Masmur 42 ayat 1 seh ayat 6, alu tema Tedeh Ateku Kam, O Dibata. Bagenda nina Kata Dibata man banta. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak, dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penapatku. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi oratenta enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken kesaksin Pustaka Si Badia, maka i bas manusia, i bas kita, lit biak segambaren ras Dibata, si usur si begi, imago Dei. E maka kecenderungen erdibata e tetap lit i bas kerina manusia. I bas kerina manusia. Kerina nge ndaram-ndarami, ndarami ingan penundalen. Bentuk Dibata e i bas geluhna, ntah kai gia deba banna gelarna. Si enda jadi erkiteken memang ikataken ndai imago Dei, lit penggejapen i bas manusia e, i bas kita, maka lit kuasa di luar dirinta, lit gegeh. Jenari e ka ipengaruhi oleh keterbatasenta. Keterbatasen si lit bas kita mbabai kita ndarami bahwa lit kuasa si la terbatas si banci nampati kita. E maka nina Paulus bas Korinti, e man kalak Aten, terdaram-daram kam, lit si daram-daram man Dibata e. Jadi lit ketedehen ate er-Tuhan. Jadi kai pe iandalkenna, penundalenna, ibahanna, e tanda ia ndarami Dibata ndai. Jadi berhubungen ras ketedehen ate ku bas perpulungen bagi temanta enda, enda enggo pernah isingetken kami bas renungen kebaktinta selama kita kebaktin i bas rumahta masing-masing, i bas Minggu 19 April. Em kerna lit sekalak anggota si selama ia sehat, usur iahken ku perpulungen, ku kegiatan gereja, lalap la nggit, ue-uena saja. Ue-uena saja. Tapi wari Minggu pe ia erdahin. Bahkan kesempaten akapna erdahin perban kalak la ikut erdahin i je. So iarap sakit. Bas renungen ndai singetken sakit. Kenca sakit ndai me tedeh kal atena ku perpulungen kai. Adi erdahin ningen lanai bo akapna mungkin, ncari lanai akapna mungkin, si selama enda em si gegehina, ras memang akapna bas ncari eng si tuhuna si pentingna, ulih e si penting, bahkan bodoh me si tuhuna akapna kalak si ku gereja, amin gia ia kalak Kristen. Tapi kenca sakit ndai lanai, enggo tedeh atena. Ku gerejalah gia terpala-palai aku atena, maka enggo usur teriluh. Usur ia teriluh, perban lanai ngasup ku gereja. Lanai ngasup. Jadi, ya, enda si berkaitan ras ketedehen ate. E maka i je pe pernah singetken kami bas renungen si ndai ka, teringet kami kerna pedah orang tua si usur begi kami. Nanam jede, nakku, banci nge itempa la lit iakap terakapna, la lit nanamna. Bage iakap, tapi nanamlah jede keri kal danggel. Memang enda ajar kerna orang tua, menghargai orang tua. Tapi bahkan i bas segala hal lit hubungenna, lit kaitenna ras ajar enda. Sanga jede memang tempa siakap, ya, biasa-biasa. Tapi lanai je, keri kal siakap lungunna. Berkaiten ras ketedehen ateta man Tuhan i jenda. Bagi si singetken arah datas ndai, temanta si sanga sehat ndai, ya, mungkin labo akapna lit kal gunana ku gereja. Perbahan perayakenna pe memang ku bas arta doni erdahin, ncari terakap wari Minggu e. Tapi kenca lanai ngasup ngayaki erta doni, lanai ngasup ngayaki erta doni, enggo tedeh kal atena ku gereja. Mungkin kita pe lit nge ngenanami hal-hal si bage. Banci melala kalak si ngenanami hal si bage ndai. Sanga ndube kita rate-ate ku gereja, banci jadi labo singet kal ku gereja. Tapi kenca bagenda situasi, lanai banci kita ku gereja, mungkin enggo tedeh kal ateta. Tedeh kal ate ku gereja. Nterem kita. Ya. I bas awal kita, bulan Maret, minggu keempat, i bas awal ndube kita la banci ku gereja, lit kang temanta si tempa-tempa merutus, tempa-tempa nembeh nina, kai nina? Ih, enggo kap kena biar ne man corona sangken man Dibata. Maka gereja pe sempat kai tutup, sempat la ibuka nina kan. Lit e bahasa bage. Lit. Lit piga-piga teman-teman pe lit cerita kerna si e. Tapi bicara situhuna, adi sisuruh ia ku gereja, ya, gereja kita ningen, ia pe labo, sebab selama enda pe lo diatena kal. Jadi bage. Jadi senina ras turang, kalak Jahudi sendiri pe pernah nggejapken uga tedehna atena ku perpulungen Tuhan. Uga tedehna atena ndahi Dibata i bas rumah pertoton i Jerusalem. Enggo terjadi. Bahkan labo sekali ngenca pengalaman si bage ialami kalak Jahudi. Seh kang. Sanga kalak enda ibuang ku Babel. Enda ogenta Masmur 42. Ende-enden enda ende-enden sanga buang ku Babel. I ja lanai mungkin mulih ku Jerusalem. Lanai mungkin ersembah i rumah pertoton Jerusalem. Sebab enggo ka ceda pe. Enggo sontar, enggo barang-barangna enggo melala ibaba. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, ya, erkiteken tedehna ndai me makana icidahken i jenda uga pingko-pingko kalak enda. Pingko-pingkona ertedeh ate man Tuhan e. Tapi perlu siinget bagi ndai ikataken, kalak Israel sendiri sope ibuang lit nge, bahkan mungkin teremen pe, terem bagelah lagi sikataken teremen. Mungkin sanga si e labo diatena kal ersembah ku rumah pertoton. Bahkan nulak ka bagi temanta si singget arah atas ndai. Tapi kenca ibuang ku Babel lanai lit la ertedeh ate, kerina ertedeh ate. Enda gambaren pusuh kerina bangsa Israel i bas Masmur 42 ndai. Desken belkih, bagi belkih mejehe man lau si maler, mau si malem, lau maler si malem. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, kita manusia enda situhuna labo keperlun daging kula saja ngenca si man ukurken. Ndai temanta si singetken ngukurken kebutuhen daging kula, kebutuhen materi, empetken kal ari Minggu ku gereja, tapi perlu sieteh, la e ngenca lit ka nge keperlun pertendin. Perlu si keperlun pertendin, e maka tedeh tendingku. Muas tendingku, nina ndai jenda. Muas, betul muas. Ketedehen ku rumah pertoton e merupaken kebutuhen pertendin. Ersembah man Tuhan e, em mereken nakan pertendin, mencukupi kebutuhen pertendin ndai. Kita ersembah e maka perlu ersembah. Ende-endenta perlu ersembah nina. E maka, ya, adi bas rumahta pe kita ersembah man Tuhan, alu tutuslah ateta. Pasti keperlun pertendinta pe tercukupi, tutus ateta. Bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, bage me situhuna tendinta kerina nandangi Dibata. E situhuna hanya sibuniken. Maun-maun enda, ya, tambur ia, tapi muas nge ngenca. Tambur ia bagi pernah si ituriken Tuhan Yesus. Turi-turin si ituriken Yesus perumpamaan kerna sesa ras page. Pernah ituriken Yesus, megati keperlun pertendinta e iasak hal-hal doni enda, iasak sesa ndai. Page e nina bage. Jadi iasak kebutuhen doni enda, kebutuhen tendinta ndai. Maka lit paksana kebutuhen pertendin e terlupaken, atau diabaikan, atau kertang ia, bage. Song-song la kita tedeh kal, tapi lit situasi si babai kita banci tedeh kal ateta. Tapi senina ras turang sekali nari, pada dasarna kebutuhen e la banci lang, harus nge icukupken. Harus dipenuhi kebutuhenta, kebutuhen daging, kebutuhen pertendin harus seimbang. Jadi uga kita kerina berjuang guna keperlun daging kulanta, la kan berjuang kal kita pepagi seh ben. Encari, encari, encari. Cara genduari berjuang ka njaga kesehatan daging kulanta. Berjuang e jaga biar dai bage. Bage kam arusna uga kita berjuang jaga kesehatan pertendinta. Harus inget e. Harus berjuang jaga kesehatan pertendinta. E maka sekali nari isingetken kami jenda bagi tedeh nina ndai permasmur ndai. Ula ndele, lanai ndele adina terbesuri pusuhta, terbesuri kebutuhen tendinta. E maka tutuslah kita ersembah man Dibata amin pe bas rumahta masing-masing. Ula kal silupaken Tuhan. Tutus kita ersembah man Dibata. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu ngaloken kami. Bagi kalak Israel, si singetken bas Masmur enda, ertedeh ate man Tuhan, bagi belkih mejehe nandangi lau malem si maler. Muas tendina, bagem kami enda pe. Tapi maun-maun Tuhan, la ieteh kami ku ja, iakap kami ku bas hal-hal doni, erta-erta doni enda si ncukupkenca, tapi lalap lang. I bas Kam kap ngenca kepe, o Tuhan. E maka tedeh ate kami si e, ajarindu kami, gelah jumpa kami kai si ate kami tedeh. Alu bage malem ate kami, Tuhan. I bas Kam kap kemalemen ate e. Bujur Bapa, enda pertoton pengarapen kami. AlokennDu kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Meriah ukurta, enggo sialoken gegeh arah Kata Dibata, e maka sisehken bujur man Tuhan, sisehken persembahenta, janah sanga kita nehken persembahenta man Dibata, ras ka kita rende muji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 307, ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita ertoto kerna persembahen pengataken bujurta ras sapatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si perkuah si ringan i Surga, bujur Tuhan, berekenNdu denga gegeh kengasupen man kami nehken persembahen i bas perpulungen jabu-jabu kami. Ngarap kami pasu-pasuNdu gelah arah persembahen enda gelarNdu terpuji, kami pe malem ate kami ipakekenNdu kami jadi alatNdu i bas gerejaNdu. Jenari si tading bas kami pe pasu-pasu Tuhan, gelah ipakeken kami ka e guna mpermuliaken Kam saja, guna nehken kekelengen, guna nehken si mehuli. Tuhan Dibata Bapa si melias, ertoto ka pe kami, khusus kerna pandemi COVID-19 enda, tetap iendesken kami man Tuhan. Erbage-bage tetap lit persoalen kerna si e, Tuhan. E maka ngarap kal kami, sampatiNdu kami. Enggo latih akap kami ngalakenca, ngaturkenca, Tuhan. Kuah kal ateNdu, Bapa. Terlebih-lebih, i bas perjuangen guna orat nggeluh si mbaru ka, guna erdahin, guna ngaturken kegeluhen, gelah ula ka ekonomi kami terganggu, si erbahanca kegeluhen kami ka pe gulut ka selanjutna. Tapi uga enda ngaturkenca gelah kesehaten pe terjaga, ajari kami, Tuhan. Ajari pemerintah kami bas ngkelolasa pe. Tuhan Dibata, Bapa si melias, kerina rencana-rencana kami endesken kami man Tuhan. Gelah i bas sada minggu si reh enda pe, kami banci ndahiken dahin kami, kami banci nggeluhken geluh kami, amin gia mungkin terbatas denga kerna kegiatan-kegiatan kami, beluh kami ngaturkenca, o Tuhan. Hubungen ras sesama kami, baik bas jabu kami masing-masing, bage pe ras kalak si deban, banci ka iaturken kami mehuli kerina, o Tuhan. Kerina keluarga kami, Bapa, temanindu kerina. Lit si ras kami pulung, lit deba la banci ras kami pulung. Tuhan kawalisa i bas inganna masing-masing. Orang tua kami si enggo metua kerina, Tuhan kawalisa gelah ia pe sehat-sehat. La ia terganggu kesehatenna i bas situasi si susah enda, o Tuhan. Sebab ertambar pe enda, enggo ndele ate kami, Tuhan, enggo melala persoalen-persoalen i je. E maka ngarap kal kami, bekas pengkawalindu, beluh kami kerina njaga kesehaten, njaga gegeh kami gelah tetap ngasup ngalaken pandemi COVID-19 enda, bage pe pinakit-pinakit si deban la reh man kami. Bujur Tuhan, kerina anak-anakndu si berjuang guna kiniulin kesehaten rakyat si rulo enda, sampati kami ia rikutken cibalna masing-masing. Gegeh ia Tuhan, lanai tambah si terpapar COVID-19. Tuhan Dibata Bapa si melias, Kam ngenca pengendesen kami. Dengkehken dage kami, Tuhan, sebab iendesken kami alu meteruk ukur, erkelangken AnakNdu Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. I bas pendungi kebaktinta, mari ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 460, ayat 1 ras ayat si peduaken. Malem kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku. Enggo peli mbaruina pusuhku, lanai aku labu. Kukataken bujur bandu si ngelini geluhku. KesahNdu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, je aku dat keriahen dauh kebiaren. Mari sidungi perpulungenta, alu ras kita melasken pertoton bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.